Apa sè kèng bâdâ ra'yat mènta kawal, Dul? Urusan apa, Ketua? Ya biasa, urusan administrasi. Kapan rèng kènè' pastè paruwet. Kodhu sangko' kèya sè turun tangan. Mon kèra hasèl engko' noro'a, Ketua. Duh, la, Dul. La cokop engko' bhâi. Tang kalakowan rèya jârèya sikonna. Angèn bârâ' tèmor sè nembunga. Maksodda, Ketua? Abâ' ta' ghâdhiyâ tabârân pèssè sè maso'a. Masa', Ketua? Jiyâ. Pas ta' parcajâ. Mon kèng engko' rè komaroka pèssè, makè nyarè 150 juta satèya, èpanemmowa. Kèng enjâ', engko' orèngnga ta' ghâmpang terpengaruh. Parcajâ, Ketua. Ta' rèng mon è dinna' engko' rè neng-enneng. Mon è tingkat kabupaten, engko' rè julukin sang orator jalanan, Dul. Mon kalèbun rè pagghun tao, dâ' remma tang jhâjhâ' langka. Roko'an kakè, Ketua. Abbâ, karoko', Dul. Iyâ, Ketua. Kakè tao, datana perda kabupaten bâdâ è dinna' kabbhi, Dul. Dhâddhi, sakabbhiyânna anggaran, molaè dâri tingkat kabupaten sampè' ka tingkat dhisa, tamaso' è dhisa Morlèkè rèya, engko' kèng la hatam. Abbâ, mè' cè' kabhurunna, Dul. Kan ko' ghi' jâgâ ko'-roko'an ghâllu, dhâddhi kèng la molèya. Yâ la, tè-ngatè, Dul.